Dami ni debatana sumurong siyan salhut na roha. Imana mangaraboti ate-ate doho pikiran mo nabi. Di bagansan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom mamanginang selamat pagi, happy Sunday, selamat Advent. Bapak Ibu Saudara-saudara, di tengah duka dan beratnya pergumulan hidup yang terjadi saat ini, terlebih bagi Bapak Ibu Saudara-saudara kami yang terdampak bencana alam yang sudah tergolong menyakitkan, mengerikan yang terjadi di berbagai daerah di Indonesia, secara khusus di Sumatera Utara. Manginang, walaupun masih di situasi duka dan air mata, izinkan kami sejenak untuk tetap mengucapkan selamat Advent, selamat manomu-nomu, haroron itu hatta Yesus Kristus si palue. Akadongan na hinaholongan di dia behau maringanan, tangyang nami tu hatta totong na mga lehugugo, apul-apul doh pakrimun na mangulu tu hamuna saluhutna. Selamat beribadah mamanginang yang bisa beribadah. Dan bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi pergumulan saat ini, Tuhan kiranya tetap memberkati. Amanginang di minggu Advent sedarion, tatangi homa totong hatan itu hatta mamakulingi hitam, Mika pitu ayat pitu sahatu 10 tolu. Alai yang guau manatap tu Jehovah do, jala dihalungu terrohakku do debatani hatuoku, sai tangi honon ni debatakku do au. Una komarlas ni roha ali musuku mida au, ay tinggang piau say hehe doa museng, ay hudul piau nuaing di bagasan haholomon, Jehovah do panodang diau. Usungokku do rimas ni Jehovah, ay do pa ibana doa mardosa, paima di badahon ibana badaku, jala maruli uhum ahu di wahen. Say togona doa sugut tu hatiuron, idaw kudo hati gorana. Alai idaw ni musuku may sogot, jadi hup-hupan ni haurahon buhina. Ibana nong madok tuaw. Di dia do Jehovah de batam, marsobu-sobu mamataku marnida nasida, dung honalutak songon gabbo di alaman. Nungaro ari parpaulion di parikmo, ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumopot ho sian Asur. Doho sian akahuta ni Misir. Jala sian Misir sahak rodi batang aik, jala sian laut tu laut, jala sian tor tu tor. Alai gabe halongonan matanoi ala ni pangisina. Binahen ni parbue ni pabahenan nasida. Demikian firman Tuhan. Kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus di situasi pergumulan yang telah kami sebutkan di awal tadi, bencana alam, banjir tanah, longsor yang sedang terjadi saat ini di berbagai daerah di negara kita Indonesia, dan secara khusus di daerah Sumatera Utara dan Tapanuli Raya. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita akan sosok yang harus kita nanti-nantikan, yang harus kita rindukan dalam kehidupan beriman kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Amanginang tutu do sitau nonon, marsa roha, madiduk, tarilu hita, tumatangis sita, tahutok kita alani sitau nonon. Pola do aguan hosa akadongata alani namasau. Amanginang donon nami ma saluhut nai di bagasan pamotoat ni tuhatta do. Dang na tuhatta na farohon akasitau noni. Dang na marsobu-sobu tu hatta mida akan namasay. Alai di luas tu hatta masa saluhut nai.
asapatar tahatidakon huaso doho hahomion ni Jehovah. Namano palangit doho tano doho nasa isina. Dang margogo hita hape jolma manusia. Tung hita pe didok jadi-jadian tinopa naumuli sian aka na tinopa de debata. Alai dang tuk hita hape laho manibangi, laho mamikiri, doho laho manatap salut akan masa di perdalanan ningoluta. Ia so mardongaton asini rohani debata di bakasan Kristus Yesus Tuhan. Amangin ang apul-apul na sumurung ma hatan itu hatta di minggu Advent na patuluhanon. Dia akan makalunguton asini rohani debata. Gabi hatuaun ni akan na porsia doi. Bapak Ibu saudara-saudara, makalunguton debata. Ibarat kata kita merindukan orang yang kita kasihi. Banyak saudara-saudara yang sangat khawatir, merindukan untuk melihat saudara-saudara orang tua kita yang tinggal di kampung, secara khusus di daerah yang terdampak banjir longsor yang sedang terjadi. Pola do sampai diigil piga-piga akka nadeba pinarrohahon di media sosial. Diigil asa adong na olo laho mamereng na tua-tuana. Pola do sampai dibaga-bagahon lehonon na sesuatu tu akan olo laho mamereng dopak luat nasida. Artinya malunguk kita mamereng nasida di situasi na masalah. Wahado ia dihapor syota kamanginang. Malungud do hita marnida Tuhan Yesus Kristus. Malungud do hita tu debatani hatwota. Di situasi paru kilon bulut na masan huaing. Amanginang. Ini sebuah hal yang sangat-sangat menguatkan bagi kita. Ada kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Gabi apul-apul na sumurung mahatan itu hataon. Asa totok kita makalunguton na sinirohan ni debata. Tungpe masa akamarabulun na taadupi di nguluta. Jala turpuk sadarion. Sipaingot mon tuhita kana porsia di Jesus Kristus. Sipaingot taringot tu Jesus na tapay may-may. Amanginang nunga tubuh Tuhan Jesus Kristus. Jalan na Roma imana muse laho manghumiak ka jolma na mangulu dohot akka namade. Advent manumunomu haroro ni sipaluay bongot tu portibion jala gabi sipaingot laho manumunomu haroro ni Tuhan Jesus Kristus na padua halihon. Merindukan molo bahasa Indonesia memang dikatakan berharap. Alai molo talapati makalunguton. Malung rohata. Artinya disido kerinduan, disido harapan, disido taringo tu wah madohono nate molo makalunguton. Naing pacuppa hita do akan ataholong. Amanginang manotong mahita makalunguton ang sinirohan ni debata di bagasan Jesus Kristus na tapay may-may. Asa molo marap yak kabulon songon na nidok ni hatan ito hata. Tinggang piaw alay hehe doa muse. Sehabis hujan ada pelangi. Di balik duka ada suka yang menanti-nantikan kita. Didok hudul piaw di haholomon. Jehovah do panodang diaw. Luar biasa. Seruan firman Tuhan bagi kita hari ini di Advent yang ketiga ini mengingatkan kita untuk tetap senantiasa merindukan kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Sehingga pun ada pergumulan, ada penderitaan, ada cobaan, ada tantangan, ada duka cita. Bapak Ibu, walaupun engkau terjatuh, walaupun engkau menangis, walaupun engkau sangat-sangat berduka sekali, Bapak, Ibu, saudara-saudaramu meninggal dunia karena bencana ini, tetaplah berharap hanya kepada Allah. Sebab
Tuhan tidak berdiam diri melihat situasi pergumulan yang sedang kau hadapi. Tetaplah berharap hanya kepada Tuhan. Molo tinggang peho ala ni namasong, ala ni sitaw nonon. Ingot mah, di haroron itu hatta Yesus Kristus gabi hehe dohom se engkau akan bangkit. Maka tetaplah merindukan kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Amanginang, tangyang nami matotong na madongani hamu. Tuhatta, pargugon na suhatu dusan, ima na mga puli rohan ang pikiran muna. Jalan na totong paingotok kita, di sudia kana masa di perdalanan ninguluta. Holan devatado, hapurusata. Selamat Advent, amanginang. Tuhan Yesus memberkati. Ay mertua doakan na tumangihon hata di debata. Jala na upiopsa. Di perbadiai debata si pardami mahamu bisundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Yesoha surahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amin.